السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Kito di ayat yang ketigo daripado surah Tabarak. Kito baco dari awal, insya-Allah. Samo-samo yang duduk kat rumoh mano, kito pakat turut, insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kito di surah Tabarak lagi. Surah Tabarak, iaitu Tabarak Al-Mufassal, juzuk yang ke-29. Masuk juz 29, surah Tabarak. Di ayat yang ketigo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhe berfirman, Tuhe kato, الذي خلق سبع سماوات طباقا. Tuhe Allah yang menciptakan tujuh petala langit, tujuh lapih petala langit. Ha, jadi surah Tabarak, supo kito dok sebut tu lah, Suratut Tabarak hiyal mani'ah min adzabil qabri. Surah Tabarak ni ado kelebihe dio, iaitu buleh menghalangkan daripado azab kubur, buleh jauhkan daripado azab kubur ore hok baco setiap malenyo, dan syafaat di akhirat nanti. Sebagaimano ado sebut hadis Abu Hurairah, inna suratan fil Quran, sesungguhnyo ado satu surah dale Quran, 30 ayah, 30 ayat, syafa'at li rajulin, akan syafaat kepado seore, hatta ghufiralah, hinggo diampunkan baginyo. Wa hiya tabarakalladzi biyadihil mulk, iaitu surah Tabarak lah. Dan surah Tabarak ni Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah tinggal baco setiap malam. Jadi Allah Subhanahu wa Taala sebut, iaitu Tuhe kato, "Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa." Allah sebut dulu cerito tentang masalah tabarakalladzi biyadihil mulk, iaitu pemerintahe Tuhe hok yang sangat barakah, sangat banyak ciptae Allah, dan Tuhe Maha Berkuaso di atas tiap-tiap perkaro. Dan Tuhe hok yang menjadikan mati hidup supayo ujikan kamu yang mano di antaro kamu ore yang lebih baik nisbah amal. Wa huwal azizul ghafur, dan Ia Maha Mulia, Maha Pengampun. Deh, Tuhe hok buat langit bumi, hok Allah, hok suruh manusio semboh dan patuh taat kepado Dio ni ialah Tuhe yang Maha Mulia, hok tidak lemoh. Dan Tuhe hok yang Maha Pengampun. Tuhe hok yang alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Iaitu Tuhe hok yang menjadikan tujuh petala langit. Nah, tibaq saat itu maknonyo tiap-tiap langit tu satu tabaqah, satu lapih yang ado bare hok sebelumnyo ado lapise-lapise. Deh. Ha, tu. Dan makhluk hok Tuhe buat ni, ore panggil tak dok napok tafawut atau tak dok napok kato tak munasabah. Semuo sakni tu jadi bermolek belako, sesuai belako. Tak kiro apo sahajo pun sesuai semuo. Ha, tu makhluk yang Allah Subhanahu wa Taala buat. Tak kiro kito kato manusio, tak kiro langit bumi. Supo denge, nah, Tuhe buat bumi ni, bagi contohnyo dunio ni. Kalu besar sikit contohnyo, meme tak sesuai untuk manusio nak duk sini. Nanti tarik ke dunio jazibiyah atau bagi dindud. Deh, hok dunio sakni tu lebih kuat daripado ni kerano io besar. Mako kito jugo tak buleh nak lari. Tak buleh nak lari derah, tak leh. Tak leh nak naik mutu kereto, nanti dio berat. Dan kalu dunio sakni tu, nah, lebih kecik daripado ni satu jengkal contohnyo lah, dio akan jadi renge. Bilo renge tu tubuh kito tu renge jugo. Nah, renge, kito nak lari tak buleh. Buleh jadi terapung. Terapung naik atah udaro lah. ลอยตัว. Nah, ini bendo-bendo yang Tuhe sebut bahawo tidak ado tafawut, tidak ado bendo yang jadi luput, tak samo. Semuo sakni tu Tuhe sebut, iaitu sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Fasawwa. Tuhe buat semuo sakni tu samo dan munasabah. Tidok ado bendo yang kito nok mari kritik, kato sebab tu, keno tak sesuai, keno tak molek, tak leh. Deh, kerano ni ciptaan Allah yang penuh dengan hikmah. Deh, buke sekadar Allah Subhanahu Wa Taala buat sahajo, tapi jugo Tuhe buat dengan penuh hikmah. Nah, dengan penuh huwal azizul hakim. Tuhe sakni. Nah, wallahu alimun hakim. Tuhe Maha Mengetahui, Hakim, Maha Bijak. Hikmah tu iaitu wad'u syai' fi makanih. Itu letak sesuatu di tempatnya. Keno bo molek belako. Deh, tak kiro kito, deh, rupo kito contohnyo, mako sesuai dengan kito. Tak kiro Tuhe taswiah. Ore yang muko bulak, deh, ado bentuk mato dio, hidung dio, telingo dio, sesuai dengan muko dio. Ore muko bujur, dio sesuai dengan muko dio. Semuo sakni tu sesuai. Dan sesuai belako, tak dok bendo yang tidok sesuai dengan Allah, apo, dengan ciptaan Allah. Tuhe buat sakni. Bo molek belako. Deh, kito tengok jarok matahari dengan dunio jadi bo molek. Jarok bule dengan dunio jadi bo molek. Semuo sakni tu jadi bo molek belako. Tak ado bendo cedero, tidok ado bendo yang rosak. Deh. Tuhe buat bule. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Dan bule yang Allah Taala jadi manazil, jadi pakak-pakak, sehari bule, 2 hari bule, 3 hari bule. Semuo sakni tu. Dan di maso yang samo pulo, bule sakni tu, deh, selain daripado Tuhe sebut, "Wa ja'alal qamara fihinna nura, wa ja'alasy syamsa siraja." Nah, Tuhe jadike bule sakni tu nur, bersinar. Nur tu makno bersinar. Dan matahari tu pulo siraj, jadi pelito. Jadi pelito. Semuo sakni tu Allah Subhanahu Wa Taala jadi dengan secaro sesuai, bo molek belako tu. Wa ja'alal qamara fihinna nuran wa ja'alasy syamsa siraja. Wallahu anbatakum minal ardi nabata. Dan Tuhe sebut, "Wa ja'alnal laila wan nahara ayatain." Dan kami jadike matahari dan bule sakni duo ayat. Famahawna ayatal lail. Mako kami hapuske, makno kami hilangke alamat male bilo sampai siang hari. Wa ja'alnal laila wan nahara ayatain famahawna ayatal lail wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum. Dan Tuhe jadike tando siang hari itu nok jadi tando ceroh, buleh kito gi buat kijo cari rezeki, walita'lamu, dan supayo kamu tahu, adadas sinina wal hisab. Nok wi kamu tahu bilenge tahun. Tahun ni tahun berapo doh, 1442 Hijrah, tahun 2021 contohnyo, doh, Masihi, dan nok wi tahu tu tahun, semuo ni ado hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tulah nok gi cari cedero pado kato-kato Tuhe ni tak dok. Deh. Walau kana min 'indi ghairillah, dan jikalau Quran tu datang buke daripado Allah, lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Mereko itu ake temung jupo dale Quran sakni tu ado perselisihe, perkaro yang disebut pado awal Quran dengan hujung Quran, hok di tengoh Quran dengan hok pado permulae Quran, semuo ado belago dan ado belawe. Tapi tidok. Kerano gapo? Kerano itu min indillah, daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Kito tengok apo dio ore panggil bare hok Tuhe royak dale Quran dengan bare hok luar. Sebab tu Tuhe sebut ke Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacokelah, deh, dengan namo Tuhe engkau. Bismillah. Bacokelah dengan namo Tuhe engkau. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kito baco dengan namo Tuhe. Maknonyo kito baco Quran. Kito tengok bare hok luar. Kalu Tuhe royak kato, neh, apo ni, Tuhe jadike, nah, وجعل القمر فيهن نورا. Tuhe jadike bule sakni nur, cahyo ke. والشمس سراجا. Dan Tuhe jadike matohari tu pelito. Meme bendo hok Tuhe royak dale Quran supo denge bare hok Tuhe royak. Supo denge bare hok Tuhe royak luar sakni tu. Sebab tu ما فرطنا في الكتاب من شيء. Tuhe takdok tinggal ke. Dale Quran Tuhe kecek belako. Ha bukik, ha gunung, ha ore, ha matohari, ha bule, ha belite, ha planet, deh, ha gapo lagi, semuo, ha alam, ha semuo, ha pokok kayu, ha tanoh, ha bumi, ha air, ha lauk, ha gapo. Tuhe kecek habih, kecek habih, takdok bendo Tuhe tinggal. Maknonyo Tuhe kecek belako doh, Tuhe royak semuo doh. Pah tu, piyo lagi, deh, ha, nok buleh kecek bendo lah tu. Kalu buke Tuhe gak sapo nok buleh kecek? Neh, ha, tentu Allah Subhanahu wa Taala sajo. Tuhe so ialah. Neh. Ha, tu. Sinilah nok tunjuk bahawo meme, ha, dalil kato Allah Subhanahu wa Taala sakni tu, deh, yang menciptoke langit bumi semuo. Daripado ayat yang pertamo Tuhe sebut, الحمد لله رب العالمين. Segalo puji bagi Allah, Tuhe sekalie alam. Bilo Tuhe sebut mulo-mulo ni Tuhe sekalie ale, tengok Tuhe, ore panggil Tuhe dakwo bahawo meme Tuhe sekalie alam. Semuo alam ni Allah Subhanahu wa Taala belako. Deh. Ha, sinilah. Nah, sebab bilo Tuhe sebut sini, الذي خلق سبع سماوات طباقا. Tuhe hok yang menjadike tujuh petala langit, tujuh lapih langit. Deh. Allah, Tuhe sebut, الذي خلق سبع سماوات طباقا. Tuhe yang menjadike tujuh petala langit. Nah. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Dan engkau tak akan napok pado kejadie Allah sakni tu ado luput, ado tak samo berat, tak samo gapo tu bo molek. Semuo sakni sesuai belako. Deh, ni ore panggil dalil kalu kito ngaji bab akidah. Dalil kato ado Tuhe ni, dalil akli, dalil akal kato ado Tuhe sakni tu. Kerano dale bab akidah ni dio bagi duo. Ore panggil dalil nakli. Dalil nakli tu Quran. Quran jadi dalil kato ado Tuhe sebab Quran ni ore panggil, neh, kalamullah, kato-kato Tuhe, mako dio ado lazim malzum, dio ado luzum, ado hubunge di antaro al-mutakallim denge kalam, ore panggil, denge kato-kato denge tue hok juru kato-kato sakni itu Allah. Jadi buat kajie dale bentuk Quran sakni dalil-dalil kato ado Tuhe. Nah, yang keduo pulo, ya, ulamo bagi kaedah ke إن كنت ناقلا فالصحة. Jika adalah engkau tu nakal, maknonyo engkau ambik kato-kato ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwo, contohnyo lah bahawo Quran pado Allah, mako kito فالصحة, kito nok cari kato betul, sungguh ke dok kato Muhammad bin Abdullah yang mengaku jadi nabi, contohnyo lah dale masalah kito buat kajiannyo, ha, betul ke dok dio ambik pado Tuhe? Duk situ. Ha, sebab tu ulamo kaji ke dale Islam ni ado riwayat-riwayat hok mutawatir, hok sahih, hok gapo semuo sakni tu. Dan yang keduonyo dalil akli, dalil akal kato ado Tuhe ni. Deh, ulamo buat kaji, himpunke. Deh, pertamonyo panggil dalil butlan ar-rujhan biduni murajjihin. Dalil batal rujhan. Rujhan ni maknonyo bendo hok takdok gi ado denge tidok ado, nah, yang mencipto, tidok ado yang menjadike. Jadi sendirilah, kecek mudoh-mudoh. Mako bendo ni, neh, ore panggil rujhan bidun murajjih. Tuhe sebut mustahil bendo ni, impossible. Tak akan berlaku bendo ni. Nah, Tuhe sebut, أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Dan adakah mereka itu dijadi pado takdok atau mereka itu ciptoke sendiri? Sebab tu dale masalah kito buat kaji tente masalah Tuhe ado ni, ore panggil keno ambik point deh, cut. Hok bendo hok jadi penting, bahawa takdok tidok mencipto. Takdok. Neh, supo kito, kito takdok dulu, takdok ni kito tok leh nok wak kito sendiri. Dan supo tu jugok kosong, nombor kosong ore panggil. Kosong saat ni tidok buleh menciptokan nilai. Tidok buleh wak wi มีค่า, wi rego ke. Contohnyo, kosong, kosong ni maksud takdok, takdok pekaro, takdok ไม่มีค่า, takdok rego apo lah, takdok value atau takdok rego. Sebab tu, nah, dalil kato ado Tuhe ni, iaitu bata nok jadi sendiri, nok gi berlaku sendiri. Yang keduo pulok ore panggil dalil tasalsul, dalil bendo hok kito ni, sebelum ado ni, doh ado tok kito, tok che kito, bereke gi ni, ore panggil tasalsul. Dan dalil tasalsul ni, tasalsul yang tidok ado permulae ni, kito nok oyak kato ado dunio ni takdok mulo, supo denge ore panggil gapo, นักปราชญ์ hok Russia, hok gapo tu, Hegel namo tu, hok yang kato bahawa madah ni, madah bendo saat ni tu, iaitu sedio ore panggil bendo ni, bendo. Neh. Ha, lepah tu pulok maso dio, dio kiro kato sedio มากาน, tepak kosong, hok kito napok พื้นที่ duk do bule bite dale ni, dio kato sedio. Dan maso tu pun sedio jugok, bendo-bendo gini. Neh. Ha, sedio tu maksudnyo ado sedio doh. Mako, nah, kerano gapo? Yo pege tu Tuhe takdok ke? Pege Tuhe takdok. Yo duk situ yo. Ha, ore panggil tasalsul. Dan yang tigo dalil daur. Dalil daur ni supo tu jugok, maknonyo gilir buat, ado proses samo sendiri. Deh. Ha, mako hok tu tu mustahil jugok, supo kito kato daging contohnyo lah. Ha, daging saat ni tu ado apo ni, jadi ulak ke sebab ado daging. Wak daging wak ulak, ulak wak daging. Ha, bagi tasalsul daur waktu. Mako mustahil, bendo tok leh jadi jugok. Deh, kerano daging hok duk jadi ulak, yo ado bakteria dale doh, yo ado ulak doh. Dan bilo bendo buruk, yo timbul bendo-bendo tu. Mako ore panggil dalil daur. Yang kepak panggil dalil al-itqan wa nizamil alam. Iaitu dalil rapi susun ni. Rapi susun ni hok Tuhe sebut banyok dale Quran. Kerano dalil susun, dalil kato ado Tuhe, dalil rapi susun ni saat ni tu, iaitu kerano Tuhe nok supayo nok wi kito perhati ke. Sebab tu nok wi kito perhati tengok pado makhluk-makhluk Tuhe. Deh. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Maka adakah tidak mereka itu tengok kepada unta itu, كيف خلقت, bagaimana dijadikan unta? Tengok unta, unta tok make air sebule. Keno dio ado bonggok di atah belake dio saat ni tu berat berapo puluh kilo. Deh, lepah tu hok tu duk buat proses jadi air semulo. Dan sebab dio tok kering tekok, dio tok dahago. Kerano dio duk bowok siap doh lemuk. Hok yang menjadikan air, ado rabuk sistem sendiri, hok yang proses jadi air. Deh. Ha. وإلى السماء كيف رفعت, dan bagaimano pulok Tuhe angkatkan bule, bite, hok duduk atah langit saat ni, tok jatuh, tok gapo, duduk dale sistem, dale rabuk, dale gapo semuo. Tuhe suruh mikir jugok. وإلى الجبال كيف نصبت. Bukit ni asal daripado mano buleh gi jadi bukit ni pulok? Dari asal daripado bukit, daripado api, api pulok jadi ภูเขาไฟ, dio tumbuh mari jadi bukit deh. Ha. وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Lepah tu pulok Tuhe hampakan bumi ni lah hano pulok. Air sajo ni jadi air. Deh, lepah tu timbul bumi tu pulok. Nah, ha, semuo bendo-bendo Tuhe suruh mikir. Kito tengok semuo Tuhe saat ni tu khitab tuju supayo nok wi kito pakak mikir belako. Tok kiro gapo Tuhe kecek nok wi kito mikir belako. Deh. Ha, tengok Tuhe royak dale surah Yasin hok kito duk baco ke. Nah, hok kito duk baco, وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Tuhe nok wi kito mikir jugok. Dan takdok tengok ko, Tuhe kato kepado bumi hok yang kering kontang, hok yang mati, bumi saat ni tu. Nah, kemudie Tuhe menghidupkan semula. Nah, ha, Tuhe menghidupkan semula, wak wi, nah, tumbuh, tubik buoh-buoh buleh make, ado sungai, ado gapo pulok. Ha. Dan Tuhe sebut, وآية لهم الليل نسلخ منه النهار. Dan Tuhe jadike, jadi ayat bagi mereko itu tu ialah al-lail, male pulo. Nas'lakhu minhun nahar, lapoh. Nas'lakhu tu maknonyo bue tubik. Maknonyo sedo duk setareh kito duk gelak, apo-apo ceroh pegak. Tadi gelak kelemak, apo ceroh. Duk ceroh ni tu apo-apo gelak. Ha, tu tando. Dan Tuhe sebut, "Wasy-syamsu tajri li mustaqarrin laha." Dan Tuhe sebut jugo matahari. Deh, duk beredar musim kito napok setiap hari. Dan wal qamara qaddarnahu manazila hatta. Dan Tuhe sebut jugo bule-bule. Semuo Tuhe sebut sakni tu, Tuhe sebut semuo bendo-bendo ni. Deh, kerano apokoh? Deh, kerano Tuhe nok wi kito mikir. Deh. Allah, deh. Tuhe sebut semuo bare, lepah tu Tuhe sebut bare kito napok. Serupo bumi, matahari, bule, bite, bukik, gunung, ganang. Lepah tu pulo awe, huje. Semuo bendo ni bendo kito napok belako. Kerano gapo buleh? Nah, apo ni, sebab gapo buleh Tuhe sebut bendo gitu? Tahu ke dok, sayo nok royak kepado muslim muslimat, iaitu akhirat esok ke kito nok berhujah nok lawe Tuhe tak leh doh. Nok kato, "Ya Allah, aku tok tahu tu, aku duk dah dunio dulu." Tok leh, tok leh. Kerano gapo? Kerano bendo hok di keliling kito sakni tu, nah, kito duk paka dio, lepah tu pulo duk letah, duk sekali nge dio, kito duk dale tu. Lepah tu mano kito nok ingkar lagi? Tuhe kato, "Wa kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum." Dan bagaimano mung nok kufur ke, nok ingkar kepado Allah. Nah, nok ore panggil, nok ingkar. Deh, nok gi, wa kaifa takfuruna billah. Nok kufur lagi ko? Deh. Nok kufur denge Allah buleh ko? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat. Adalah kamu dulu tu mati. Fa ahyakum, Tuhe menghidupke kamu. Thumma yumitukum, kemudie Tuhe mati pulo. Thumma yuhyikum, kemudie Tuhe menghidupke semulo. Thumma ilaihi turja'un, kemudie kamu kembali kepado Allah. Sebab tu hari ni ni, deh, tak dok bendo hok kito nok buleh ปฏิเสธ atau buleh kito nok ingkar kepado Allah. Ore kafir, ore gapo semuo hok ni tak leh, tak leh. Nah, tak leh doh nok gi ปฏิเสธ, nok gi kato, "Dok, ya Allah, tok tahu, tok tahu," tak leh doh. Nah, kito nok bandingnyo seolah-olah supo denge kito, kito duk nge mek kito, denge ayoh kito ke. Kito duk nge ayoh kito, kito duk make hok dio, duk minum hok dio. Semuo bare dale rumoh sakni tu mutu kito naik hok dio, rumoh kito duk semuo duk make hok dio belako. Deh. Kito hidup pun dale rumoh dio. Kito hidup dale rumoh ayoh kito, mek kito jugo. Pah kito make minum, oh, bare hok dio beli jugo. Semuo bare dio belako. Sebab tu kito nok ingkar, ore nok ปฏิเสธ kato, "Ayoh," contohnyo leh, mok, ayoh, kito nok gi tok ngaku kato buke ayoh kito, buke mok kito. Tak leh jadi. Tak leh jadi bendo tu. Kerano gapo tak leh jadi? Kerano nok gi ปฏิเสธ, nok gi ingkar lah. No, mugo duk dale rumoh dio, duk make hok dio, dio beranok apo semuo, dio duk belo yak kecik budok lagi. Deh, mano kito nok buleh ingkar? Supo tu jugo Allah Subhanahu wa Taala. Kito duk dale bumi Tuhe. Kito duk dale bumi Tuhe. Lepah tu pulo, kito duk make rezeki hok Tuhe wi kito. Kito duk guno semuo nikmat hok Tuhe wi kito. Lepah tu mano kito nok buleh ingkar, kito nok tolok? Tak leh jadi bendo ni. Tak leh jadi. Deh, sebab tu ketiko Tuhe seru, Tuhe kato, "Ya ayyuhan nas, wahai manusio, ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum." Semohkanlah Tuhe hok menjadike kamu. Walladzina min qablikum. Dan Tuhe hok jadike ore hok sebelum kamu. Nah, la'allakum tattaqun, supayo kamu bertakwa kepado Allah. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya. Hei manusio, mung tahu ke dok? Tuhe duk suruh mung semoh, Tuhe menjadike bumi. Bumi sakni tu mung duk jale letah bumi semuo tu, bumi hok Tuhe belako tu. Mung nok lari tok leh. Deh. Ha, tu nok ปฏิเสธ tak leh, mung duk dale hok bumi Tuhe. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Tengok langit serupo tu jugo. Was samaa'a binaa'a. Mu duk teduh bawah langit, langit Tuhe semuo atah ti awe lah, uje lah, semuo sebeloh atah tu bule bite semuo tu. Hok Tuhe belako. Mu duk guno-guno hok Tuhe. Was samaa'a. Deh, cubo kito pikir tengok muslimin muslimat. Kalu kito keno bayar api di siang hari serupo nge matahari, hok Tuhe duk wi kito free, yo kito duk ceroh gapo semuo matahari ni. Kalu kito keno bayar setiap bule tu bayar nyok mano? Deh, kiro tengok. Deh, ceroh buleh jadi ma'ash. Ma'ash, buleh jadi hidup. Tepak kito gi situ, gi sini, ikut kito nok gi di mano. Allah, nikmat Tuhe wi banyok sangat. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an. Tuhe turunke air pulo. Deh. Ha, tu. Fa akhraja bihi minats tsamarati rizqan lakum. Mako Tuhe jadike buoh pulo, buleh make. Sayo nok banding bendo-bendo Tuhe royak ni serupo kito duduk di rumoh. Duduk di rumoh kito saat ni tu, dale peti sejuk atau panggil ตู้เย็น. Rumoh sini panggil ตู้เย็น, Malaysia panggil peti sejuk. Mako peti sejuk tu ado buoh. Deh, ado buoh tufoh lah, ado buoh lima lah, buoh tu buoh ni, semuo. Jadi anok ni duk make buoh tu. Air pulo tubik, cerek tubik selalu doh gapo semuo. Lepah tu, ado lagi ko anok saat ni tu nok ingkar, nok tolok, nok patisek, kato ayoh buke ayoh ku? Tok leh jadi doh. Doh serupo tu jugo Allah Subhanahu wa Taala, serupo tu jugo mu duk make hok Tuhe, duduk di bawoh teduh langit Tuhe, ceroh pun hok Tuhe, bule pun hok Tuhe, bite pun hok Tuhe. Mu duk dale langit tu, dale bumi Tuhe, gapo semuo. Mu tengok ke bawoh hok Tuhe, tengok atah Tuhe, tengok kiri Tuhe, kane Tuhe, depe Tuhe, belake Tuhe, semuo. Lepah tu, mu tokse turut gi Tuhe. Lepah tu pulo, mu tok cayo lagi ko? Ha, tu. Tok cayo lagi ko? Ha, sinilah Allah Subhanahu wa Taala maroh semuo. Tuhe murih sungguh ore-ore yang tidok berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kaifa takfuruna billah? Hei, mu kufur lah mano? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan? Dulu mu mati, mu takdok hidup lagi. Fa ahyakum. Kemudie Tuhe menghidupke kamu. Nah. Thumma yumitukum. Kemudie Tuhe matike kamu. Nah. Thumma yuhyikum. Thumma ilaihi turja'un. Tuhe menghidupke semulo pulo. Ha, takdok. Takdok peluwe untuk kito nok ingkar Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang kelimo, ado satu lagi ore panggil dalil di atas kewujudan Allah ni ialah hok Tuhe sebut, iaitu dalil al-fitrah wal badahah. Fitrah. Manusio ni, fitrah ni ore panggil, fitrah ni maknonyo perasae, sipak atau sipak semulo jadi hok Tuhe wi kepado kito, ado perasae nok kepado Tuhe. Serupo denge seore anok nok kepado mok. Kalu yo beranok tubik, dale keadae mok yo takdok, mok yo mati yak budok, dio tentu dio ake cari, dio ake pikir tu rupo mek yo bek mano, dio ake pikir kato mek dio asal ore mano, dio keno mikir bendo tu. Dan bendo ni bendo yang berlaku pado manusio jugo ketiko mereko tidok percayo kepado Allah, tapi dale keadae mereko saat ni duk cari mano Tuhe mereko. Ado buat tokong, ado buat berhalo, ado buat tu buat ni gapo semuo. Takdok kerano lain, kerano ta'bir, nok tunjuk kato fitrah tu doh ado dale hati dio. Tapi cari tok temu kerano sesak. Kerano ma min mauludin illa wa yuladu alal fitrah. Kerano tidok ado seore yang dilahir melainke diberanok di atah fitrah. Fa abawah, mako duo ibu bapok, yuhawwidanihi, jadike Yahudi, au yunassiranihi, atau jadike Nasara, au yumajjisanihi, atau menjadi Majusi. Deh, ha, itu dalil bahawo Allah Subhanahu wa Taala yang menciptoke, deh, semuo bendo-bendo ni. Tu maknonyo, nah, Tuhe sebut, "Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa." Tuhe yang menjadike tujuh petala langit. Banyok mano kito tok tahu. Cubo kito tengok dan mengikut ahli saintis atau ore panggil darasat. Tengok, Allah doh. Allah, banyok sungguh deh. Bile bite-bite ni ratuh-ratuh ribu juto, banyok pado pasir di lauk lagi. Nah, bumi ni haluh yo. Kalu kito tengok masuk le museum atau panggil พิพิธภัณฑ์, kito masuk le พิพิธภัณฑ์ saat itu, kito tengok Kato dunio ni haluh bena. Dunio ni meme kalu kito depe matohari tu dio haluh, haluh. Matohari besa 1,300,000 kali. Pah tu pulo, kalu kito matohari tu pulo gi letok depe satu binte ye besa, namo gapo sayo tok ingak, itu pun haluh. Kito haluh sangak depe dunio sakni. Pah tu pulo Tuhe ado galaksi. Deh, เอกภพ atau galaksi ni besa berapo ribu. Ado ribu sapo sabuk, 1,400 juto. Deh. 1,400 juto binte hok ye ado dale tu. Banyok bena. Bismillah. Deh. Mace-mace. Banyok sangak makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebab tu bilo Tuhe sebuk syurgo, syurgo ye Allah Taala jadi untuk ore berime ni luah langik bumi semuo ni. Allah, pah tu kito duk napok binte haluh yo. Dan napok ore suluh. Deh. ยานอวกาศ atau alak hok hata gi pado Mars atau Merikh. Sesiye panggil ดาวอังคาร. Suluh mari dunio, besa ibu tange dunio. Kecik besa dunio, dunio hok ore pakak duk pere rebuk ni besa ibu tange. Ado 8,000 juto manusio ye ado di hari ni. Lepah tu pulo ado 200 negaro lebih, ado ibu koto beribu, ado denge kapa tube, ado gapo semuo, denge kereto mutu, ado bangune-bangune, besa ibu tange sahajo. Tapi Tuhe royak dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala, Tuhe royak, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin. Kamu lobolah dan kamu tewahlah, berlombo di atas keampune Allah dan syurgo arduha ye luah, ka ardis samai wal ard, supo nge luah langik bumi semuo sakni. Allah, ka ardis samai wal ard. Nah, arduha ka ardis samai wal ardi uiddat lilladzina amanu billahi wa rusulih. Hok Tuhe jadi untuk ore berime dan ore berime pado Allah dan rasul-rasulnyo. Luah langik bumi semuo tu. Allah lah. Pah tu hok kito duk rebuk ni kecik bena. Haluh yo bendo sakni. Ore duk suluh mari hata tu besa ibu tange. Besa ibu tange daripado Marikh atau daripado Mars. Deh, ดาวอังคาร sakni tu besa ibu tange sahajo. Pah tu, nilah nok royak tu hakikat dunio ye sebena. Sebab tu Tuhe ni rahmah. Tuhe nyanyo pado hambo-hambo dio. Hei, puok mung semuo ni jange duk galik lah, Tuhe kato, di dunio ni. Mu nok cari-carilah, cari-cari tu buleh, tapi jange duk pege kato bendo tu sakni tu nok buleh mengekalke kamu, pah tu pulo mu duk pikir kato mung sakni tu tok keno gi ke mano dok. Deh. Akhir sekali gok mung keno tinggal semuo bare hok kamu duk buak. Sebab tu satu ketiko Jibril mari jupo nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril kato, "Ya Muhammad, hei Muhammad." Deh. Dio kato gano? Dio kato, "Ish ma syi'ta." Mu nok hidup lagu mano hiduplah, deh, hidup lagu mano hidup lagu mano pun ikutlah. Nok wak gapo? Tapi fa innaka mayyit, mako sungguhnyo ako tetap mati. Ako hok cerak-cerak tu mati. Deh, yo kato ahbib ma syi't. Mu nok saye gapo sayelah, fa innaka mufariquh. Mako sungguh hok tetap tu mu keno tinggal belako. Nok saye, nok beli mato. Ado hok ore duk tunjuk ke, ore kayo Kuwait, deh, ado nge kapa cak mah belako doh. Rumoh-rumoh apo cak mah, warno mah belako. Cak mah belako. Tapi semuo sakni, bilo mati sakni tu, nok mato belie ni serauk, takdok buleh wak gi. Takdok buleh wak gi po, tinggal gitu yo. Deh, walaupun kayo sebanyok tu. Dan ore-ore hok kayo-kayo doh kito duk tengok. Kalu negeri Siye ni, tue บริษัท King Power misal, kayo setaro mano. Deh. Ha, pah tu pulo hok duk kayo-kayo semuo tu rajo, semuo mati, semuo mati. Pah tu pulo kito tengok supo denge, deh, ado คฤหาสน์ taruh supo dulu ore dang-dang supo Michael, MJ, Michael Jackson contohnyo. Deh, mati. Pah tu pulo tue บริษัท iPhone Steve Jobs mati. Deh, dan dara Hollywood banyok hok kayo-kayo sakni tu mati. Semuo tu mati belako. Nah, nok saye gapo semuo sakni tu mati. Ahbib ma syi't. Saye nok saye. Tapi fa innaka mufariquh. Tapi tetap mu keno mati semato. Keno mati. Nah, wa'mal ma syi'ta, dan hendaklah buat Nok buat gapo tu buat. Fa innaka majziyyun bih, maka sungguh engkau akan dibalah akhirat esok. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda lagi, wa'lam anna syarafal mu'min, ketahuikanlah bahawa kemuliaan orang mukmin itu qiyamul lail, iaitu bangun malam. Kemuliaan orang mukmin itu bangun malam, bangun semaye malam. Nah, wa izzahu, dan debe dia saat itu, kemuliaan dia saat istighna'uhu 'anin nas, iaitu terkaya dia daripada manusia. Dan kita sampai akhirat esok, kita tak akan boleh gerak bila kita duduk di padang mahsyar. Ada sebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, lan tazula qadama 'abdin yaumal qiyamah. Nah, dua tapak kaki hamba saat ni tak boleh gerak pada hari kiamat hatta yus'ala an arba'i khisal, hingga ditanya dengan empat perkara. Hingga ditanya dengan empat perkara kena ditanyakan. Nah, tanya gapo? Pertama, an umrihi, tentang umur dia, fima afnah, pada apakah dia guna. Umur dia tu dah habis. Dah habis untuk gapo? Tuhan akan tanya. Wa an syababih, tentang muda dia, fima ablah. Nah, dia duk buat gapo ke masa muda dia, Tuhan akan tanya. Allah. Wa fi malih, dan Tuhan akan tanya pada hartanya, min aina iktasabah. Dia ambil mana, wa fima anfaqah. Dan dia infak, dia nafkah, dia belanja untuk gapo. Yang keempat, wa fi, dan akan ditanya dia an ilmihi, tentang ilmunya. Tadi an syababih, an malih, wa an ilmih, tentang ilmu dia, fima amila bih, dia buat amal ke dak. Ha, situlah. Sebab itulah dak, saya nasihat tazkirah diri saya sendiri dan kepada puak-puak kita semua. Semoga kita pakat mikir sikit deh. Pakat mikir sikit deh, khususnya lah ni pula masa COVID-19 ni pula deh. Allah, kita tengok hamba-hamba Allah Subhanahu wa Taala, kita tengok kesian letih deh. Dengan roba lah, dengan serabut lah, dengan tak ado boleh cari makan lah, dengan kena gi กักตัว lah, macam-macam. Allahu Akbar. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kau tak akan dapat pada kejadian Tuhan Rahman min tafawut. Ada tafawut, ada tak munasabah. Semua tu sesuai belaka. Sebab tu ni Tuhan buat rupa kita sesuai. Dan Tuhan buat semua kita saat ni tu sesuai belaka. Dan rezeki hak Tuhan wi kepada kita pun sesuai juga. Deh, orang tu nyok tu, orang ni nyok ni. Kalau tak cukup sikit banyak tu biasa kerana Tuhan nak uji. Deh, tapi sesuainya. Tuhan buat manusia ni, boleh jadi dia saat ni tu bermolek. Cukup bermolek sesuai untuk dia ingat kepada Allah. Situ ya. Orang ni boleh jadi kalau wi kaya dia tak ingat Tuhan. Tuhan wi kepada dia bermolek ni, bermolek nak wi dia jadi dia ingat Tuhan sama. Ingat Tuhan sama. Tapi ada juga ketika dia tak ingat Tuhan saat ni tu. Deh. Ha, tu. Jadi, semua ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Tak ada, tak ada. Kita tengok semua bermolek belaka. Deh, tengok matahari bermolek rayak. Jauh di antara dengan dunia saat ni taklah panah. Kalau kita dunia hidup di tempat ดาวพุธ atau panggil Zahrah, maka panah. 200, berapa ratus panah. Deh, nak hidup lah mano, merah menyala. Di situ kerana dekat sangat dengan matahari. Dan dunia ni jadi bermolek. Ada udara, ada bermolek, ada bermolek orang panggil. Ha, tu. Farji'il basara hal tara min futur. Maka hendaklah kamu ulangkan, kembalikanlah al-basar, penglihatan kamu. Deh, tengok-tengok semula, tengok Tuhan. Nah, hal tara, farji'il basar, hal tara min futur. Adakah ada benda hak pecah, benda hak cedera? Nah, Allah nampak kemah semua benda Tuhan buat. Kita tengok-tengok matahari. Allah deh. Berapa ribu tahun, berapa lama anu duk gitu. Tengok bulan lek malam. Terang fatih tengok bukit, tengok buah kayu, tengok laut, kita tengok, tengok, tengok. Deh, cuba kita tengok, Allah, moleknya. Deh. Dah. Ha, tu kito keno tengok hok Tuhe suruh. Tsummarji'il basara karratain. Kemudie tengok sekali lepah pado sekali. Deh. Perhati, perhati, buak kajie. Ore duk wak วิจัย, buak kajie, wak burung, buak kajie. Sayo doh baco satu deh kolam deh dale Al Jazeera sekali. Ado ore jadi, ore panggil engineer kapa. Engineer kapa terbe sakni. Ni วิศวะ kapa sakni. Oh, yo kato, yo ni duk sipe kapa, sipe gapo sakni tu nok banding denge bare Tuhe wak pado burung tiok. Kapa sebesar-besar kapa sakni, kapa terbe sakni tu memuatke ore 300 ore, 600 ore sekali nge bare berapo tan sakni tu. Buleh terbe gi 8 je, 10 je, 12 je. Nok mari banding denge burung. Deh, caro susun ne, ciptoke burung tiok hok kecik sakni tu tak leh nok banding denge, deh, kapa ni tak leh nok banding denge burung hok Tuhe buak sakni. ละเอียด, halusinyo susunenyo, meme rapi, kemah sungguh susune Allah Subhanahu wa Taala. Keno hanggup, keno hanggup. Deh. Ha, ni kito ni masih jahil banyok lagi. Bendo-bendo Tuhe tidok. Tuhe sebut, "Ma utitum minal ilmi illa qalila." Ko maso gitu ore pakat tanyo, "Wa yas'alunaka 'anir ruh." Mereko itu tanyo tente roh. Lah. "Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Katakanlah roh daripado uruse Tuhe. "Wa ma utitum," tidak diberikan kamu. Dak, illa, tidak diberikan kamu ilmu illa qalila. Melainke sikik ye hok Tuhe wi kito, ilmu Tuhe wi kito sikik nah. Allah, banyok lagi, masih budok lagi. Tengok mari Covid nok cari ubat tak leh lagi, baru nok temung 4-5 tahun baru nok buleh tu. Ni nok oyak kato, deh, tu pado Covid, lalu tu hata buleh 10 perkaro penyakit. Pah duk debe, duk kato kito sakni, nah, ado alat tu, ado alat ni. Allah, deh, ado alat tu, alat ni manusio belako, manusio belako. Kito tengok doktor bomo sendiri sakni tu duk วินิจฉัย, deh, duk วินิจฉัย atau duk วินิจฉัย wi ubat sakni tu saloh banyok mano, kito tak tahu. Deh, kito tak tahu hok saloh banyok mano. Wak jadi sebab jadi penyakit tamboh pulok banyok mano, mati banyok mano. Kerano tidak diberikan kepado manusio tu ilmu, melainke sikik sahajo. Sikik. Dio tak tahu banyok lagi rahsio-rahsionyo. Deh. Ha, tu. Dio tak tahu lagi. Hok dio ni ore panggil kulit. Dio tahu ilmu maddi, ilmu yang bermata benda sahaja. Materialisme atau materialism. Benda-benda yang ilmu material, ilmu hok napok mato bendo sahajo, hok buleh tera, buleh cubo, buleh uji. Alam ghaib, mereko tak tahu kato alam ghaib tu banyok lagi. Dan kito tengok, jin kito tak napok, syaite kito tak napok, malaikat kito tak napok. Bendo-bendo hok pelik-pelik, hok selain pado alam, hok alam napok hok ni tu. Nah, alam ghaib sakni tu kito tak tahu banyok kerano kito jahil. Kito jahil. Tuhe wi nyok ning ye kepado kito untuk kito hidup di dunio sementaro. Lepah tu kito ni sombong. Sombong kito. Sombong. Ha. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman wa hum laha malikun. Tuhe kato, tak tengok ko kami jadikan, nah, binate-binate ternok kamu duk milik, kami duk gapo. Nah, wa dzallalna lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Dan kami tundukkan baginyo. Deh, dan kamu pulok buleh nunggang, buleh naik, buleh gapo semuo. Allah, deh. Tapi Tuhe tanyo awalam, awalam, awalam tu. Gapo awalam? Awalam yarau. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Manusio tak tengok ko kato kamu tu jadi pado air mani, mako tibo-tibo kamu sakni sombong, belawe. Deh. Ha, bantoh. Ha, ni. Tuhe duk royak alam yarau, alam yarau. Tengok. Nok wi kito mikir. Nok wi kito tahu bahawo Allah Subhanahu wa Taala yang menciptokan langit bumi semuo sakni. Nah, tsummarji'il basara karratain yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Deh. Nescaya kamu akan terbalik jadi tunduk, tidak akan nampak aib cedera pada kejadian Allah. Deh. Ha, tak leh nak banding sikit habuk. Allah. Deh. Ha, itulah. Royak kata memang Allah Subhanahu Wa Taala memang Tuhan Maha Berkuasa. Ha, kita nak tengok soalan pula lah. Satu ayat yang keempat, insya-Allah, esok ni, ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hok ni pada Langkawi jelah molek. Alhamdulillah lah. Dah. Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah dengan pagi baru ini. Nah. Ha, ni ada tanya, Assalamualaikum ตอนเช้าครับ บาบอ ขอบคุณสำหรับความรู้ Terima kasih di atas ilmu di pagi, แรงบันดาลใจในการทำความดี Untuk nak menguatkan, deh, ada perasaan nak buat kebaikan dan กำลังใจในการประกอบศาสนกิจต่อไป Deh. Dan minta supaya kita saat ni tu dapat buat kerja agama lebih terus, kita teruskan buat kerja agama lagi. Deh, buat ibadat apa semua lah, insya-Allah. Ha, tu. Alhamdulillah, syukur kerana diberi kesempatan di pagi yang berkah ini untuk terus berguru, deh, dengan Doktor Abdullah, ya, terima kasih. Allahu Akbar. Nah. เราขายของ ถ้าลูกน้องไม่ละหมาดจะทำอย่างไร บอกแล้ว Royak dah. Kita duk, kita buka kedai jual, lepas tu anak-anak kuli kita, ada orang kerja kita, dah tok semaye, nak wak lah mano? Nak wak lah mano, jadi caronyo gini, deh. Ha, kita ni orang panggil, caronyo pertamo kita kena nasihat dia, jangan murih dia. Jangan murih. Kita nasihat sahaja. Nah, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ad-dinun nasihah." Agamo tu kena di atas nasihat. Nasihat saat ni tu kena dengan hikmah. Ud'u, Tuhan kata, dakwahkanlah. Ud'u ila sabili rabbika, kepada jalan Tuhan kau, bil hikmah wal mau'izatil hasanah, dengan hikmah dan mau'izah, nasihat yang baik. Deh. Dan dia sebut wajadilhum billati hiya ahsan. Kena cari ahsan. Kena cari jalan hok lebih baik sekali. Nak wak lah mano, nak wi dia rajin semaye? Nasihat dia, panggil dia, kita panggil mari. Deh, kalau boleh kok, belum ada wak kerja, panggil nasihat. Tak usah royak tak nasihat, nak nasihat hal semaye. Mari buat motivasi dulu. Kena royak, kita kena kerja, bila-bila kerja panggil. Ya biasa ni orang buka kedai ke apa semua ni kena ada benda ni deh. Kalau gi mari, tak apa masuk kedai, mari duk tunggu ke apa pakai wak, ya tak leh gitu. Ya serupa dengan sedadu bagi, pagi-pagi ya derek. Lepas tu ya nasihat dulu. Lepas tu petang beri pun pula sekali. Tu kaedah cara untuk kita nak berjaya lagi kita kerja. Maknanya pagi saat ni tu kita kena mari, panggil dia mari, royak, ha, hari ni barang ada nyok ni, barang ada nyok ni, nak wak lah mano, nak wi laku ke apa semua. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas tu lek petang, kita mari panggil jumpa pula. Di samping benda tu tu, kita nasihat dia lah. Ha, sapa piye maye, ha, kita gi semaye dulu, berhenti dulu deh. Ha, gile buat orang. Ha, orang lain pula mari tunggu. Jadi kita kecek dia, nasihat pada dia. Dan insya-Allah kita kata nak wi kita murah rezeki, nak wi kita dan kedai saat ni tu, kedai saat ni tu, kalulah rajin suruh anak kuli semaye, Tuhan akan murahkan rezeki. Tuhan, sebab Tuhan sebut, wa'mur ahlaka bis salah. Adalah suruh ahli mung, keluarga mung, orang duk kerja dengan kali kamu, bis salah, dengan semaye. Wastabir alaiha, dan sabar di atasnya. La nas'aluka rizqa, kami tak ada minta rezeki. Nahnu narzuquk, kami rezeki kepada engkau. Wal aqibatu lit taqwa, dan akibat saat ni tu bagi orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Deh, Tuhan kata nahnu narzuquk. Bilo mung suruh, mung tak soh duk bimbe gapo lah. Kami rezeki pado kamu. Sebab tulah. Nah, kito jua hok ni tu, kito keno wi anok koli tu semaye supayo Tuhe berkatke keda kito, bertamoh keda kito sadi laku dan kito rezeki melimpoh, rezeki sak ni tu banyok insya-Allah. Keno semaye, keno suruh anok koli kito, keno kecek dio molek. Yo tak maye lagi tak apo. Tak soh duk tu gapo. Tak soh duk wak beci lengik, kito tak leh lengik ko ore. Kito lengik yo tak semaye tu. Kito lengik kerano kito beci-beci tok semaye. Ore tu kito keno hormat kepado ore. Deh. Jadi kito tak soh murih lah dio nyo. Yo tak semaye hari ni. Buleh jadi esok yo semaye, luso yo semaye. Dan yo kaba molek kito suruh yo taubat pulo. Tapi hari ni tu kito nasihat dio molek dulu. Deh, royak dio. Tak soh jerekoh, tak soh gapo. Jange. Bendo-bendo ni wak jadi ore lari kepado kito. Ore jauh pado kito. Kito nok wi dio tu masuk rapak kito. Bilo nok wi dio rapak kito, mako kito keno kecek molek pado dio. Neh, cari jale. Cari jale. Kalu yo semaye sebab kito, kito buleh pahalo sapa bilo-bilo. Neh, jange melarike. Sebab tu ore tanyo Imam Ghazali, apo hukum ore tak semaye? Yo kato hukum ore tak semaye, mung gi ajok yo gi semaye. Kito gaduh nok hukum ore tak semaye jadi kape, jadi apo, dok, gi ajok yo semaye. Kemudie yo kato, "Kun nasihan wala takun qadiyan." Hendaklah kamu jadi ore nasihat, buke jadi ore qadi yang menghukumke ore sak ni. Tak dok bedo perkaro kali kito royak dio jadi kape, jadi apo, tak semaye. Deh, hok yang kito nok nyo nok wi yo semaye. Sebab tu kito keno cari jale supayo dio semaye. Neh. Ha, tu caronyo. Insya-Allah. Nah, keno usaholah, keno ore panggil, keno kecek molek. Selamat pagi บาโบ ถามว่า เวลาอ่านอัลกุรอานจบแล้ว ซาฮิเราะห์ต้องอ่านอะไรยังไงคะ บาโบ Bilo kito nah, baco Quran habih 30 juzuk. Nah, insya-Allah, yo ore panggil baco Quran ni sunat kito khote sebanyok mungkin, sebanyok buleh. Nah, ado apo ni, ado baco Quran ni tu ado para-para as-salafus salih ke ore dulu ni. Hok paling kure tu habih Quran 2 bule sekali tu paling kure. Tu riwayat Imam An-Nawawi ado sebut bahawo ore yang paling kure baco Quran hok paling lamo tu 2 bule sekali. Itu hok para-para ore-ore dulu. Deh, lepah tu sebule sekali, 2 minggu sekali, 10 hari sekali, 8 hari sekali, seminggu sekali, 6 hari sekali, 3 hari sekali, 2 hari sekali, setiap hari. Dan hok paling banyok riwayat bahawo ore hok paling baco khote setiap hari tu hok paling banyok empat kali sehari. Dan Imam Asy-Syafi'i bule poso duo kali sehari, bule biaso sekali sehari, maknonyo sebule 30 kali khatam Imam Asy-Syafi'i doh baco Quran. Sebab tu, bilo kito habih baco Quran, kito nok baco gapo? Disunatke hari hok yang kito habih Quran, contoh kito nok habih esok, sunatke poso. Deh, supayo diangkatke amal kito dale keadae kito poso. Nah, Nabi sebut, "Uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim." Aku suko bahawo diangkatke amal aku dale keadae aku puaso. Jadi puaso sunat. Lepah tu sunat kito sambung selalu bilo habih baco Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sambung lagi lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sapa waladdallin, amin. Lepah tu sambung lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Sapa wa ulaika humul muflihun. Bilo kito sudoh wa ulaika humul muflihun, mako pado ketiko tu kito baco doa. Deh. Ha, baco doa. Doa mano? Kito tengok ado sapo ado surat doa yang mereko duk sang hok sayo ni. Deh, ado muko 157. Nah, mako kito baco doa lah, Allahummarhamni bil Quran waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Tapi doa ni keno baco alhamdulillah dulu, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Kemudie baco, اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Baco, baco, baco gi habih sapa muko 160. Deh. Ha, baco doa tu insya-Allah Tuhe wi kito berkat dan Tuhe wi kito buleh sambung baco Quran setiap hari. Istiqamah sapa kito mati insya-Allah. Nah, mintolah wi Tuhe buleh kito istiqamah baco Quran sapa kito mati. Dan kito dapat jadi, minto Tuhe jadike akhir kalam kito la ilaha illallah. Ha, tu keno minto Tuhe banyok insya-Allah. รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางเวลาชีวิตไปแล้ว Ubun Yusuf ya, terima kasih deh. Ha, terima kasih dah. Dengar ke panggil nasihat, dengar tafsir Quran gapo, di samping kito tanyo gapo sikit banyok. Dah bendo ni. Ha, wak wi hati kito ni ko lembut, ko lembut insya-Allah. Ni assalamualaikum Johor Bahru hadir. Terima kasih Johor Bahru. สลาม บาบอ อยากสอบถาม บาบอ เด็กสมัยนี้เยอะมาก คบเป็นแฟนกัน แต่ไปรับเงินรับของเขามา เปรียบเสมือนเป็นผัวเมียกัน ฮุกกมอย่างไร Ha, budok la ni begawe panggil. Deh begawe, ado hubunge laki perempue budok la ni apo hukum? Hukum dale Islam ni iaitu hubunge tanpo nikoh yang soh ni haram. Allah Subhanahu wa Taala sebut, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Janganlah hampir zina. Sesungguhnya zina itu ialah sejahat-jahat caro duduk di antaro laki perempuan dengan tanpo nikoh yang soh. Deh, lepah tu pulo hidup hubung kecek gapo semuo saat itu, dok khalwah kade-kade dok jupo nak puk. Deh, mako itu pun hare jugo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "لا يخلون أحدكم بامرأة إلا ومعها محرم، فإن ثالثها الشيطان." Jange ado khalwah. Deh. Ha, jange ado khalwah, jange duk nak puk, duk gapo semuo, duk jupo meeting dan sebagainyo. Dan nah, ore tino ni tak leh. Tuhe sebut suruh kito tunduk ke, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن." Jadi, Tuhe duk oyak suruh tunduk ke, suruh tunduk. Ore tino keno tunduk iffah jeruh. Wi napok kato kito saat itu iffah jeruh. Deh. Ha, mako kito ni hidup main friend dan semuo hubung tanpo nikoh yang soh, itu haram. Deh. Banyok mano sayo baco surat ore main friend ni banyok cera. Banyok cera ore-ore Arab ni main friend ni, kito tengok lah surat khabar, apo ore buat kajian 60% cera. Dan kalu 100 ore, 60 ore hok nikoh selepah pado main friend dulu cera. Deh, kerano gapo? Kerano dio kecek habih doh. Belum ado nikoh ni, dio kecek belako doh. Tok tido so yo. Kecek ha tu, kecek ha ni. Buih mulut-mulut. Deh mano? Mano tawa habih lah. Bilo mari duk sekali habih. Habih tak dok raso. Sebab tu, kalulah dio tok pernoh kecek, dio bercinto male pertamo selepah daripado dio nikoh, mako dio akan duduk duo ore tu, lepah tu dio tok puah lagi. Tok puah lagi bilo dio dapat anok contohnyo, bilo nok puah. Nah, mako dio dapat anok, saye ke anok pulo. Lepah ado anok sano, yo ado anok lain pulo. Jadi, Tuhe wi jadi barakah, wi jadi berkekale dale pernikahe dio sano. Nikoh dio sano kekale, berterus bendo-bendo gini. Tapi bilo kito hubung sebelum daripado nikoh, mako Tuhe akan buat wi timbul tak dok barakah, deh, kemudie timbul cera dan sebagainyo. Ni bendo-bendo ni tok molek bena. Dan ibu bapok keno nasihat, royak pado anok betul-betul lah. Anok-anok tino keno royak molek, keno jago lah. Royak tok soh duk main lah, ngaji sudoh. Lah ni tu minto ngaji. Jange duk ado hubunge kok tu kok ni gapo semuo. Keno ngaji. Nah, ha, tu. Nanti Buleh. Dak bilo ngaji gapo semuo kan buleh ore yang Tuhe nok wi kepado dio ore yang baik. Dak, adopun hidup main fai gapo semuo sakni tu tak buleh, hukumnyo hukum hare, tapi ore panggil kito keno kempen lah, keno pakak royak, keno pakak kecek semuo sakni deh. Dan bendo lah ni tu yo payoh kerano bendo media tu banyok sangak, Facebook lah, Line lah, semuo tu jale hubung sakni tu banyok nah. Jale hubunge untuk nok jadi perhubunge di antaro laki perempue itu banyok nah. Kerano ado โทรศัพท์, ado gitu, ado gini ke. Sebab itulah kito nok keno jagolah bendo lah ni tu. Keno pehe tente masalah agamo Allah Subhanahu Wa Taala, yo sero denge agamo. Deh. Itulah. Insya-Allah. บ่าวบอก ขอถามใหม่นะครับ บ่าวบอก เงินที่ญาติพี่น้องให้กับลูกแล้ว ผมเอามาใช้ก่อนประมาณ 10,000 กว่า ถ้าผมจ่ายหนี้ลูกวันละ 10 บาท 20 บาท ได้ไหมครับ บ่าวบอก เพื่อให้ลูกได้ซื้อขนม เพราะลูกยังเล็ก ผมไม่มีความสามารถที่จะจ่ายหมดทีเดียว เพราะที่มีอยู่ก็พอกินพอใช้ เงินที่ญาติพี่น้องให้กับลูก Oh, hok adik-beradik dok wi kat anok sakni ke? Nah. Ha, jadi kito ambik duit, buleh ambik duit tu kito pakai untuk hajak untuk dio lah. Deh, yo tak apo, duit hok ore dok wi kepado anok sakni tu kito buleh ambik. Deh. Ha, buleh ambik mari guno untuk dio dan untuk kito kalu kito berhajak buleh. Ha, tak berhajak tak leh lah. Ha, berhajak tu tak apo. Ha, kalu kito nok sipe untuk dio pulok, nok taruh wi dio pulok lepah dah tu 10 kok, 20 kok, mako buleh jugok. Deh, tu anok-anok kito. Jange harto anok yatim je. Harto anok yatim ni harto pesako. Supo denge seore sakni tu, bini dio mati tinggal bini, tinggal anok, anok kecik, mako panggil harto anok yatim. Ado kebun, ado gapo semuo. Mako harto anok yatim ni kito keno cari jale supayo harto sakni tu berkembe. Deh, dan nok make harto anok yatim, nok ambik make tak leh. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Ore dok make harto anok yatim, supo make api ke. Sebab tu, kalu harto anok ore dok wi ke anok kito sikik banyok tu, deh, mako ore panggil, kito apo ni, dah ambik guno lebih kure ni tak apolah. Nah, tapi biaso gak kito ambik taruh dio lah, takut besa hak ni tu gak yo susoh ke. Ha, kito taruh wi dio, taruh le ธนาคาร, taruh ke apo hak ni tu molek. Deh, biaso mok pok tu lah tu lah. Hok anok kecik lah, kito ambik duit guno untuk dio, panggil. Tak apo. Guno untuk kito tu tak leh lah, guno untuk kito tu. Nah, tapi kan, oh, hok sayo tukar ni, duit hok kerajaan tak apo. Hok kerajaan dok wi anok kecik tu ke. 600 kok sebule ni kito buleh lah. Nok ambik pakai tek buleh duit tu. Adopun duit hok demo dok wi dio, hok anok sakni tu kito, demo dok wi dio sakni tu, hok tu tu ore panggil kito ambik guno untuk dio lah, beli gapo dio tak ado gapo. Doa arwah, suruh baco doa arwah sambung hok semale dak, iaitu doa kenduri muko 140. Ha, buleh sayo tando doh male. اللهم اجعل القرآن له في القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا ومن النار سترا وحجابا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وإلى لقاء الله سبحانه وتعالى وسيلة واحشرنا وإياهم واجعل الموعد بيننا وبينهم الجنة إلهي يا ربي وجناتك جنات النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Dah, nanti nok makno tu kito nanti royak semulo pulok lah, nok tahu makno tu. Binte Sompeng kiamat apo ni? Babo, sayo duk zikir tapi sayo dengar Sayo duk zikir, pah tu sayo duk dengar babo duk ngajar deh. Buleh, buleh, insya-Allah. Zikir ni yo buleh ore panggil ala si'ah. Deh. Ha, dio ala si'ah. Maknonyo diberi peluang secaro luas. Tuhe sebut, "Fa idza qadaitumus shalah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Buleh kito nok zikir bilo-bilo tu buleh. Deh, tido, menyetok, gapo semuo, itu peluang yang Tuhe wi pado kito. ผมทำงานเป็น รปภ. ที่กรุงเทพฯ ฟังบาบอบรรยายทุกเช้าเลย ชอบมาก ได้ความรู้มากมาย อัลฮัมดุลิลละห์ Deh. Ha, dak duk kijo jadi, ore panggil gapo ni, ยาม deh. Ha, dak รปภ. duk tunggung tepak gapo molek-molek, kito kijo yang halal. Tak apo kijo sakni tu. Kijo hok halal, kijo hok betul, kijo hok gapo rakpo. Deh, kijolah apo-apo, jange kito tok kijo. Kijo ni buleh pahalo untuk nok jago anok bini kito, nok cari kito halal, mako itu buleh pahalo. Buleh pahalo, molek. Deh. Ha, sayo suko ore-ore kijo, rajin kijo suko. Ore Isle kito tak leh malah. Keno pakat kijo. Kijo kito hok pesing ni jadi รปภ., jadi gapo tak apo. Deh. Ha, tu insya-Allah. Ha, kito sipe duit, sipe gapo, buleh tulung ore tuo, buleh tu anok kito, bini kito. Dak, tu molek bena lah. Insya-Allah Tuhe murahke rezeki kepado aku sampingmu tu. Deh, insya-Allah. เมื่อละหมาดสุนัตซุบฮีเสร็จ ระหว่างที่จะลุกขึ้นละหมาดซุบฮีนั้น เราควรซิกิรก่อนหรือไม่คะ Deh. ระหว่างที่จะลุกขึ้นละหมาดซุบฮี maknonyo kito semaye sudoh doh. Pah tu kito nok bangun lepah subuh sakni tu. Ha, lepah semaye sakni tu, kito keno zikir gapo lepah semaye ni. Doh, zikirnyo hok kito duk wak amal ni, iaitu zikir lepah semaye deh. Ha, iaitu wirid lepah semaye ni. Doh, ha, kalu dale surat doa ni nyo, yo ado, ado doa ketiko i'tidal, doa selepah. Nah, wirid selepah semaye muko 70 ke? Mulo-mulo sekali kito baco tawakkaltu alal hayyil ladzi la yamutu abada. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbirhu takbira. Lepah tu astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahal azim, baco istighfar dulu. Kemudie baco Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Tengok surat doa ni, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Deh, tapi kalu lepah subuh sakni tu, kito zikir sapa naik matahari, kemudie, ha, kito semaye duo rakaat. Deh. Ha, mako pado ketiko tu, ha, kito ake dapat pahalo supo denge umrah atau supo denge haji. Doh sebut iaitu, ore panggil semaye isyraq, ha, semaye sunat isyraq. Deh. Ado Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man shalla al-ghadah," sapo semaye pagi subuh, fi jamaah, dale jemaah, thumma qa'ada, kemudie duduk. Dio duduk wa zakarallah, thumma qa'ada yadhkurullah. Dio duduk sebut zikir hatta tatlu'asy syamsu. Bismillah. Tengok naik matahari. Thumma shalla rak'atain, kemudie semaye duo rakaat, kanat lahu ka ajri hajjah. Buleh pahalo supo nge haji, au umrah tammah, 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 atau supo nge umrah. Pahalo besa. มีบาบอคนหนึ่งบอกให้สีแรกก่อนใส่ในเครื่องซักผ้า ช่วยอธิบายหน่อย Ado setengoh babo sakni tu suruh basuh dulu sebelum daripado kito nok basuh lenjing. Deh. Ha, suruh basuh sakni tu, suruh basuh jeruh dulu. Ha, hok ni ni buleh jadi ore panggil yo nok wi cuci daripado najih ke gapo, Allahu a'lam. Yo caro basuh kain ni gini, basuh kain dale enjing yo ado banyok. Ado enjing hok basuh sudoh selalu, ado enjing hok basuh pah tu peroh suku. Jadi hok basuh selalu ni, hok kito basuh sendiri tu tak dok pelik lah, mudoh. Kito basuh kali mulo-mulo, kalu kain tu cuci doh, cumo ado daki sajo, tak dok kecing, tak dok gapo, mako hok tu tak dok masaloh. Kito basuh sekali, yang keduo, yang ketigo, tak dok gapo lah, hok tu yo tak dok cema apo kali. Neh, mako kito basuh sekali, duo kali, yang tigo kito tak dok apo, kito jeruh. Air turun masuk, air mutlak, mako cuci doh. Lepah tu kito ambik peroh, tak dok masaloh. Adopun kalu air sakni tu, nah, kalulah enjing, kalu kain sakni tu najih, kain tu cema, mako dale mazhab Syafi'i yo keno jeruh nge air mutlak, ore panggil, baru nok cuci. Kito basuh kali pertamo, cema, najih. Kali keduo, yo cema lagi. Yo sebab capur nge hok tu. Doh, capur nge hok najih sakni. Yang tigo, ore panggil air hok mencucikan. Tapi yo buke mutlak lagi, sebab yo ado lagi bekah nge air najih sakni. Tapi hok yang tigo tu, bilo turun tigo tak dok lah. Air kepak, air mutlak. Tak apo, soh lah air kepak ni. Neh. Cumo, atau yang kelimo, tak apo jugo. Ni kalu hok najih lah, hok cema. Lepah tu dale masaloh enjing hok kito ni biaso tigo kali. Tigo kali yo basuh geruk-geruk, tigo kali yo peroh. Mako hok ni ni, dok, adokoh buleh? Hok ni kalu keno mengikut dale mazhab Hanafi. Sebab mazhab Hanafi ni yang mencucikan air najih tak syarat denge air mutlak. Deh, air hok mutlak. Air mutlak ni makno air hok tak dok capur nge hok lain. Deh, kerano yang tigo tak apo doh. Sebab tu ulamo ambik hok ni kato, deh, iaitu buleh. Ha, kito pakai hok ni lah. Dan ado fatwa Darul Ifta Al-Misriyah, Lujnah Sidang Fatwa Mesir, menghukumkan enjing basuh hok sudoh lalu ni cuci. Bahke yo kato cuci pado hok kito lagi, basuh nge tange lagi. Deh. Ha, kerano gapo? Kerano masaloh cuci, cuci doh, cumo air tu yo. Deh, sebab tu yo kato tak apo hok ni tu. Deh. Ha, mako kito pakai hok tu lah. Dale Isle ni tak payoh. Bab ni tak dok masaloh gapo. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe tak dok sepik. Deh, tidok tutup, melainke ado luah. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Tuhe tak dok nok jadi susoh dale agamo. Yuridullahu bikumul yusra. Tuhe nok mudoh, wala yuridu bikumul usra. Tuhe tak dok nok wi payoh. Mako ulamo menghukum buleh-buleh lah. Ado pun ore cuma doa sayo. Dok. Kito sendiri ni kito denga semuo jadi payoh moh kito. Segalo-galonyo jadi payoh, pelik. Deh, sayo gi bersorak sekali. Deh, tente masaloh hukum bule poso. Pocok ubak, pocok akhir kali jadi tak leh bih. Deh, kito tak tahu kato gi duk pakai hok sapo. Dale keadae ulamo banyok sakni. Kato pocok ubak buleh, air gare tak leh, yo ado kok tu lah. Jadi moh kito tak leh belako. Deh, ha, sebab bendo-bendo gini lah. Ha, jadi kok payoh panggil. Serupo tu jugo habas, hok gapo tu, oh, payoh kito tengok moh kito ni. Neh, ha, buke kato sayo mudoh, tapi ore panggil kito bendo-bendo gini ke. Tepak semaye kito cerumak lah, ha, semaye ke apo semuo, tapi ha basuh, ha jua beli, ha gapo jua online moh kito tak dok biar buleh. Tapi dale keadae fatwa ulamo Arab semuo pakat kato buleh. Lah ni kerano kemudahe Tuhe bui. Nah, kito carilah jale. Jange, nah, sebab tu sayo cari, nah, hukum-hukum fatwa ulamo kato buleh kerano, ha, kito nok wi kemudahe kepado manusio. Lepah tu pulo kemudahe sakni tu buke kito wi mudoh, Tuhe nok wi mudoh. Neh, ha, sebab tu, tapi buke erti kato mudoh belajar, dok. Neh, yo ado buleh mudoh, ado payoh, yo ado lah lebih kurengnyo. Tapi bilo ado ulamo kato ke, kito sudoh lah. Neh, jadi bobo molek. Ore pun tak dok jadi อึดอัด sangak ni. Oh, temu agamo. Takbir payoh doh. Takbir semaye tu, lu deh, ado setengoh tu waswas pulo. Allah Akbar, Allah Akbar. Sayo duk ingak sayo ngaji pondok dulu, tok pake waswas, mani wajib. Neh, sapa ke timbo atoh palo, kalu niak ni payoh lajak. Oh, adung atoh palo. Allah Akbar. Sapo aja lah tu? Nabi tak ado lah tu. Neh, ha, sebab tu lah bendo-bendo gini lah kito keno mari pakai. Nah, buke kato kito nok mudohke telajak, dok. Tapi bendo-bendo serupo masuk dale enjing. Ado ulamo fatwa kato buleh, kito sudoh lah. Keno duk jeruh sire dulu, piyo duk nok sire dulu. Nah, gaduh-gaduh nok gi kijo, nok boh-boh lah enjing gitu yo. Tapi kalu nok sire dulu tak apo lah. Nah, yo nok cuci dulu panggil supayo molek lah caro dio sakni tu. Nah, ha, tapi ore panggil sapo nok gi buak bendo-bendo lah tu. Kito ni ore panggil kade-kade kito tak dok realistik. Inggeris kato tak dok realistik, bahaso Inggeris. Maknonyo, kito ไม่เป็นความจริง. Deh, kade-kade tu tak dok bendo hok sungguh kito. Ado satu kali sayo mesyuarat Leh, duk ประชุม saat ni tu ado sore doktor berumur ผอ. โรงพยาบาล. Dio kato agamo, nah, dio kato keno, kade-kade kito ni takdok ambik ความจริง mari guno. Gapo? Dio kato misal serupo akad jual beli. Ore takdok akad jual beli sore habuk, dio kato. Neh. Ha, ni. Bendo hakikat sungguh. Kito pun takdok royak ke dio. Sebenarnyo dale agamo Isle ni bendo khilaf. Akad jual beli saat ni tu, dok. Ha, dale mazhab Syafi'i ni wajib lah, kerano kito tok tahu lah hati, keno royak. Sebab tu keno akad jual beli saat ni tu, tapi ore mutaakhir Syafi'iyah, ore terakhir mazhab Syafi'i pun ado bai'ul mu'atat, jual secaro mu'atat, jual secaro pakat wi duit, wi bare tu pun telah sah doh ke. Ha, tu. Yo ore panggil ado keno fiqhul, ado al-qadaya al-mu'asirah, isu-isu semaso ke. Bismillah. Allahu Akbar. Sebab itulah tok soh sire lah, tok de. Leh, nok sire pun molek lah. Zikir manokah yang paling afdal bulan ini? Zikir mano paling afdal bulan ni? Ado Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ahabbul kalam ila Allah." Kato-kato yang paling kasih kepado Allah ialah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Neh. Ha, hok tu empat perkaro. Dan ado sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Khairud du'a du'a Arafatah." Sebaik-baik doa, doa hari Arafah. "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli," dan sebaik-baik bare hok aku kato dan Nabi sebelum aku ni ialah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iaitu kalimatut tauhid. Dan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu paling afdal sekali. Ha, salah babo burung leba buleh make ke dok? Burung leba ni keno tengok dale komus Idris Marbawi. Sayo raso tok leh make ke yo ke? Keno tengok lah. Limau kasturi, Guo Muse tu jugo jelas molek tuan guru, alhamdulillah. Yo, samo-samo lah. Adakah buleh nok buat kerbe kepado ibu kito yang jauh, dio masih hidup? Deh, mok kito jauh duk, kito nok buat untuk dio buleh. Deh, buleh kito niat untuk dio. Tok. Ha, tu. Ha, royak dio sepatah kato, awe nok tulung buat kerbe kepado mek ni. Deh, molek-molek itu panggil min babil ihsan. Ha, biwalidaih, ha, buat baik duo bapok. Kito buat bajike untuk dio, mako itu ihsan dio panggil. Wa bil walidaini ihsana. Denge duo bapok suruh ihsan. Tuhe sebut, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Suruh kito musahabah. Nah, buat baik pado dio. Dan doh Tuhe sebut, wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Keno buat molek pado ibu bapok, molek. Tulung kerbe dio, buat bajike pado dio, yo mujur setaro mano kito buat bendo tu. Uwabuksa. Uwarah. Uwarah ke apo ni? Uwabuksaha. Ai, uwara. Tok kit doh, tok ingat ni. Ke apo ni? Tulih Arab apo? Uwarah. Uwabuksaha. Sapo dio tu buleh tok tulih semulo doh. Ha. Tuan guru, undur diri dulu, tak apo, tak apo, tak apo. Terimo kasih masuk doh. Salam bapa-bapa, doakan umat Islam seluruh Thai dan Malaysia, semoga wabak yang Allah Subhanahu Wa Taala turun ni Allah angkatkan semua, insya-Allah. Deh, kito, sayo duk pikir jugok deh. Buke kato Malaysia dulu, baru ni, ko sebelum daripado 2 bule, 3 bule baru ni ko. Malaysia duk teruk, saing-saing kito duk telefon mari duk tanyo gapo semuo, kito duk royak tu takdok, kito duk ceromoh duk gapo maso tu ke. Mako lah ni banyok, banyok rumoh kito ni banyok jugok deh. Jala ni 200 lah, tani 200 sehari. Ai, kalu main 200 sehari sebule, 10 hari 2000. Deh, kalu sebule gak 6000. Oh, banyok nah, sebab tu takut nah lah ni gak. Bendo ni jakit ke? Jakit. Sebab gapo buleh kito kato ore Siye sikik keno rumoh kito, ore Siye sikik ni buleh jadi lari duk kok lain, wallahu a'lam. Ore Siye ni yo ore panggil ore kok Bakok pun Siye sajo jadi, tapi tigo cawak, tigo wilayah ni kok deh ore kito sajolah. Jadinyo, nah, kito doa semoga Tuhe akak cepak, cepak. Kito rasolah Tuhe uji ni. Nah, kerano kito banyok maksiat-maksiat. Ore Isle la ni yo ore panggil napok kulik luar apo. Deh, pakai kain serbe, pakai piyoh. Lepah tu pulok hok tino kelubung belako, tapi maksiat buat. Deh, maksiat buat bendo-bendo gini. Nah, sebab tulah kito napok Tuhe takdok, bilo Tuhe wi berlaku bendo gini, Tuhe nok uji lah. Deh, Tuhe nok wi kembali kepado Allah. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض ما عملوا لعلهم يرجعون. Tuhe wi timbul fasad. Apo ni, sebab timbul fasad di muko bumi denge sebab manusio buat sendiri. Dan Tuhe nok wi dio raso denge ujie Allah. Kemudie, nok supayo dio kembali kepado Allah, kembali denge taubah ilallah. Takdok caro untuk kito nok kembali kepado Allah melainke denge taubah ilallah. Keno taubat so lah kitonyo kepado Tuhe. Deh, lepah kito raso takdok ore taubat jugo. Tok taubat denge Tuhe. Akak duk tok tahu itu yo. Deh, semaye-semaye tapi tok taubah ilallah. Takdok istighfar kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah kito berdoa semoga Allah Subhanahu wa Taala deh apunke doso ore kito, kito pakat taubah dan selepah ni Tuhe akan akatke penyakit ni. Kalu keadae la ni payoh nok habih napoknyo. Malaysia sepo tu jugo. Babo ขอให้อยู่ไปอีกนานๆ insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum babo, mano yang perlu diutamakan, solat qada yang banyak ditinggalkan masa muda-muda dulu atau buat solat sunat qabliyah, ba'diyah dulu lepas habis azan? Nok semaye hok mano di antaro sunat-sunat sebelum dan sunat kemudie dan sunat qada? Gini. Deh. Kito ni kalu kito nok semaye ni, semaye fardu, lepah tu keno qada. Keno qada dulu. Kalu kito tok qada, tok buleh. فدين الله أحق أن يقضى. Hute Tuhe ni ialah paling berhok bahawa diqadake. Lepah tu, bilo kito qada doh ni tu, mako kito nok semaye sunat, semaye lah. Caro ni, iaitu bilo kito mari masuk masjid, mako kito qada dulu. Qada sebelum semaye fardu. Contohnyo kito semaye Zohor, mako kito nok, bilo kito nok semaye Zohor, mako kito qada Zohor. Kito nok semaye Asar, kito qada Asar. Kito semaye Maghrib, kito qada Maghrib. Semaye Isya, kito qada Isya. Subuh, kito qada Subuh. Tapi sebelum daripado kito nok qada ni tu, lepah doh kito qada, kito semaye sunat. Doh, sudoh semaye sunat, semaye fardu. Sudoh tu kelik. Apo tu, sudoh tu semaye sunat pulo. Itulah caronyo doh. Tapi kalu tok sewak sunat, mako keno qada dulu. Kerano wajib, فدين الله أحق أن يقضى. Qada Tuhe, qada hok Tuhe ni keno kito buat dulu. Lihat video lucu untuk menguatkan syahwat, boleh atau tidak? Tengok roye po ore panggil doh, atau tengok roye lucu untuk nok wi kuat denge bini deh, supayo syahwat naik. Tengok saat ni tu, bendo ni hare. Tuhe sebut deh, iaitu Allah Subhanahu wa Taala firman, ولا تقربوا الفواحش. Jange hampe bendo-bendo jahak saat ni, ما ظهر منها, bare hok zahir, وما بطن, dan bare hok batin, hok tok napok. Bare napok, bare tok napok, keno kito jange hampe. Dan tengok bendo lucu ni sebenarnyo, dio tidok jadi stabil dok kali. Hok sungguh buke tok, tidok buat jadi stabil. Dan bendo ni minal, Tuhe sebut ke. Nah, kito tok buleh. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Dan Tuhe sebut, والذين هم لفروجهم حافظون. Kito keno jago kehormate Tuhe wi pado kito. Dan mohon maaf, Tuhe sebutnyo iaitu, قل للمؤمنين, katakanlah kepado ore berime, يغضوا من أبصارهم. Mereko itu keno tunduk, tok leh tengok bendo-bendo hare. ويحفظوا فروجهم, dan mereko itu jago kehormate mereko, aurah mereko. ذلك أزكى لهم, itu tunjuk bersih hati mereko. Innallaha khabirum bima yasnaun. Tuhe tahu denge apo mereko tu duk buat. Sebab tu tak buleh kito nak tengok bendo tu, doso besar. Tak buleh kito nak tengok, kito keno ubat caro lain. Deh, bahke kalu kito tengok bendo tu, sebenarnyo dio cepatkan inzal ore panggil. Kalu kace pun tak jadi jugo. Kalu dio naik, dio gagoh, tu pun cepat start sangat, tak jadi kijo jugo. Deh, sebab tu kerano dio ore panggil akal ni tak stabil. Bilo akal tak stabil hak ni tu buat cepat inzal, cepat keluar air mani, mako tak jadi kijo jugo. Sebab tu yo keno ubat caro lain lah. Bendo tu bendo hok Tuhe lare, tak jadi kijo. Dan hukumnyo hare. Salam Abu Hurai, Imam Syafi'i กับท่าน Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terima kasih. Imam Syafi'i ni iaitu keturune pado Syafi', keturune Ahlul Bait, dio daripado keturune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan Imam Syafi'i ni ado hadis. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La tasubbu Quraisyan," jange maki ore Quraisy. "Fa inna alimaha," nah, mako sungguhnyo ore alim Quraisy ni tu, "yamla'ul arda ilman bi ilmi." Dio akan penuhkan ilmu di muko bumi denge ilmu aku, Nabi kato. Jadi ado kelebihe ore panggil Imam Syafi'i ni. Ore duk tengok tak dok ore alim, nah, daripado keturune Ahlul Bait, melainke Imam Syafi'i lah. Deh. Ha, sebab tu, nah, Imam Syafi'i ni ado hubunge, deh, iaitu Ahlul Bait, deh, daripado keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. ชั่งในวันอาคิเราะห์ไหม Gapo ni Maliki ni? ชั่ง ni gapo ni? Timbe. Sayo tak baco hok dulu tu. Gapo tu? Tera tulis semulo deh, apo maksud? บาโบอยากทราบว่าคนที่กักตัวเขาไม่ได้ละหมาดวันศุกร์ สาม ครั้ง อยากรู้ว่าฮุกุมเขาเป็นอย่างไร Ore hok duduk dale kuarantin deh, atau duduk dale sop, apo? Kuarantin deh, maknonyo duduk กักตัว 14 hari, duduk 14 hari tak semaye Jumaat tigo kali. Hok ni dikirokan dio makzur, dio diuzurkan. Deh, kerano dio tak buleh gi, dio merebok penyakit dok dio sat ni, dio keno jago diri dio dulu. Deh, keno jago diri dio dulu. Dan ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tum biha bi ardin fala tadkhulu 'alaiha." Bilo mung dengar di satu bumi, mako jange masuk di tempat tu. "Wa in waqa'a wa antum biha fala takhruju minha." Dan kalu kamu dengar, kalu kamu saat ni tu duk dale tu doh, jange tubik. Deh, kerano takut merebokkan penyakit saat ni. Sebab tu tak apo hok dio saat ni, tak semaye saat ni tu, Jumaat semaye Zohor lah. Tapi ore panggil tak gi saat ni tu kerano kalu dio gi dio, ore lain semuo saat ni kluster semuo. Dan penyakit ni jakit sungguh. Sebab tu pado ketiko tu tak apo. Deh. Ha, dio terpakso, famanidturra fi makhmasatin ghairu mutajanifin li itsmin fa innallaha ghafurur rahim. Deh, ado dale masalah pakso, panggil istilah la darara wa la dirar. Tak leh ado mudarat, tak leh ado buat mudarat pado ore lain. แล้วเราต้องเนียตยังไงที่บาบอบอกว่าพอใกล้อ่านกุรอานหมดให้ปอซอ Oh, poso sunat yo lah. Deh, hari hok kito nok khate Quran tu sunat poso ke? Sunat poso. Deh, hari kito khate Quran, contoh hari ni, male kito tahu esok kito nok khate lah. Mako kito poso hari ni, sunat lah tu. Niat aku poso sunat esok hari kerano Allah. Itu sahajo. Salam Babo, kito gerbe lemu tapung kurang pahalo setaro mano? Dah. Kito sembelih lemu tapung, lemu tapung tak apo, tak ado masalah, hite atik putih atik. Tapi hok afdalnyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, dhahha Nabi sallallahu alaihi wasallam kabsyain. Nabi sembelih duo ekor kibas, amlahain putih, aqranain bertanduk. Zabahahuma biyadih. Nabi sembelih sendiri. Fasamma wa kabbar. Dan Nabi bismillah wa kabbar wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Dan Nabi takbir, Nabi bismillah, Nabi letak kaki di atas batai tekok dio. Jadi, Nabi sembelih tu hok putih, sebab tu lebih afdal putih. Tidok kok kuning, meroh. Lah, ite. Lah, gitu ko turun, ko turun gilah. Lepah tu baru tapung. Buleh dok? Sembelih tapung, buleh pahalo sepo tu lah jugo. Nah, ma amila ibnu Adam, tak dok amal anak Adam, amalan ahabba ila Allah yauman nahri, satu amal hok lebih baik, hok lebih kasih pado Allah pado hari sembelih, min iraqati dam, daripado sembelih, fa innahu yu'ta yaumal qiyamati bi adlafiha wa sya'ri wa ajladiha. Dan akan dibawo pado hari akhirat sikit lagi denge tanduk-tanduk, bulu-bulu, tule-tule, semuo sak ni. ป้าบอกถ้าสามียังไม่เรียนอัลกุรอาน ยังไม่นามะให้เรียน ไม่ยอมเรียน ทำยังไง Tok laki tokse ngaja Quran. Nah, lepah tu pulok tokse ngaji Quran, kito aja dio, kito aja dio, panggil dio ngaji Quran, abe ngaji nga adik, ha. Deh. Ha, kelolo-kelolo gapo semuo, ngaja-ngaja sendiri, insya-Allah. Dan kito ngaja sendiri, insya-Allah, Tuhe akan wi pahalo kepado kito. Dak? Ha, tidok gak wi lagi masuk kelah. Rumoh kito ni ore tak dok lagi buko kelah Quran kok dale keda gapo tepak. Deh. Keno nasihat dio lah. Apokah erti kepalo mayak? Kepalo mayak sak ni pesako tu lah. Deh, kepalo mayak tu panggil pesako lah. Misalnyo kalu tok laki gak. Deh, kalu bini gak, tok laki mati yo buleh 1/8, kalu ado 1/8, 1/8, seperlapan. Dio buleh ke? Ha, tu ore panggil kepalo mayak lah tu tu. Salam, Abo suai son ngaja niat akikoh. Niat akikoh ni aku jadikan kambing ni akikoh anakku kerana Allah Taala. Itu sahaja. Deh. Ha, kito niat aku jadikan kambing seekor ni akikoh anakku kerana Allah. Atau kambing inilah kambing akikoh anakku kerana Allah Taala. Itu sahaja, mudoh sahaja. Deh. Beli, ha, kalu gi beli, sak ni gi beli dulu lemong. Gi beli lemong, mako kito beli. Tue ni dio kato aku jua lemong segie. Nah, denge hargo 4,000 kok. Kito pun aku beli lemong segie dan denge hargo 4,000 kok. Lepah tu kito niat lalu, tak apo, aku jadikan segie ni ialah akikoh anakku kerana Allah. Ha, tu. Tapi waktu kato setengoh tu soh doh, tak apo doh, sebab yo hasil doh. Kato setengohnyo mazhab Syafi'i tak leh. Kito keno gi niat pado ketiko sembelih. Ketiko sembelih ni kito niat aku, nah, jadikan segie pado lembu ni akikoh anakku kerana Allah. Itulah. ถามว่าสามีเคยบอกว่าจะแต่งอีกคน คนที่สอง แต่เราไม่ห้ามสิทธิ์ของเขา และบอกสามีว่า มีข้อแม้ว่าเราไม่เอาแชร์กับใคร เพราะไม่อยากมีปัญหาทีหลัง เพราะคนเดียวก็ยังไม่สมบูรณ์ที่จะให้ และกลัวทำบาปกับสามีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก เราจะบาปไหม ถ้าเราพูดออก จะขอถอยได้จากเขา Deh, buleh ke dok? Ha, bini tok laki nok bini duo. Lepah tu kito ni kito royak, deh, tak apolah, ikutlah, tapi gak, nah, caro hok ni dulu, deh, wi sempurno. Deh, hok ni pun tak sempurno lagi, buleh dok? Buleh, hok tu kito kecek kerano meme Tuhe suruh. Nah, Tuhe sebut, "Fa illam ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanuhum." Nah, ha, aw aymanukum. Kalu tak adil, mako sore. Tuhe suruh sore kalu tak adil. Nah, ha, sore pun tak agak lagi atau tak ado leh caro apo karo lagi. Kito kecek lah tu doso dok tak doso, kito royak molek lah, royak be. Sore pun dok. Ha, tak ado doh. Yo ore panggil kade-kade ore jate ni, wi sapa yo sungguh sebenarnyo sore pun kalu sapa tak apo. Deh, kito rasolah sapa ore panggil. Ha, sapa maksudnyo, layan ni saat itu sapa. Itu lah. Salam Abo, mokcik-mokcik rayo ni tok leh sampai kurban doh, mace mano lah nok jadi dunio sekarang ni. Deh, nok bagi ko ore ke gapo ni. Yo, insya-Allah tak apo. Deh. สลาม ผมทำงานเป็น รปภ. อยู่กรุงเทพฯ ที่ผมทำงานมีบ่อน้ำตก มีรูปปั้นข้าง ช้างอยู่ด้วยแล้วเช้าๆเขาให้ผมใส่น้ำจะถามว่าบาปไหม Kito duk tunggu situ yo, ado tokong suruh kito gi buh air, buh gapo. Hok ni tak leh lah, sebab Tuhe sebut, fajtanibur rijsa minal authan, wajtanibu qaulaz zur. Tuhe suruh jauh daripado jenih-jenih tokong berhalo ke. Ha, mako kito jange lah gi duk pujo dio, gi buh air, buh gapo tadi. Doh suruh demo lain gi buh, kito gi tunggu situ kijo tadi. Doh untuk keselamate tu lain bab lah. Jange mubashir, jange kijo langsung, gi duk wak bendo tu secaro langsung, tak leh. มีคนขับรถยนต์ชนมอเตอร์ไซค์โดยไม่ได้ตั้งใจ และคนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิต มีสองกรณี คนขับมอเตอร์ไซค์ผิด คนที่ขับรถยนต์จะต้องจ่ายเท่าไหร่ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ผิด คนที่ขับรถจะต้องจ่ายเท่าไหร่ Gi belago kereto nge mutu, amo dio mati. Deh. Panggil al-qatlul khata'. Deh. Iaitu secaro mati saat ni secaro sengajo. Biaso gak hok ni ni, banyok ke ni nok gi saloh balik ore yang tok mati saat ni. Deh. Ha, bilo tepuh ore mati gak biaso nok gi saloh. Sebab yo jadi sebab, panggil sebab wi ore ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต yo gi kok tu. Deh, sebab unde-unde saat ni tu yo tuhmah, yo ado cemburu panggil. Kalu tak wak lagu tu gak, ore sedak. Deh, ni nok wi pakak beringak belako ke. Ha, lepah tu baya berapo? Baya berapo hok ni saat ni tu? Ha, qatlul khata'. Deh, iaitu keno tengok lah hok tu, tu keno pakak setuju, deh, setaro mano. Pakak biaso demo duk baya ke 100,000, 200,000, mace-mace lah. Ha. สาระครับ ว่าอยากทราบว่าคนที่เลี้ยงลูกกำพร้าแล้วเงินของลูกกำพร้าคนเลี้ยงสามารถเอาไปใช้จ่ายได้ไหม Ore duk pero apo ni anok yatim saat ni tu duk ambik duit hok ore duk wi anok yatim gi make dio, wak dio tak leh ni deh. Sebab Tuhe sebut, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Ore make harto anok yatim secaro zalim, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Dio make api dale perut dio. Lepah tu pulok, lepah nok wak lano, buleh ke dok kito saat ni tu? Dok. Make sekali nge dio buleh make. Sekali nge dio, tapi beli bare untuk dio lah, pade nge dio lah. Jange duk kito kato, kito nok make nasi kali nge dio, kito gi beli duit dio sajo. Ha, mako itu tak leh. Sebab gapo? Tuhe sebut, yas'alunaka 'anil yatama. Mereka itu tanya tentang yatim. Qul islahul lahum khair. Tuhe kato islah, islah ni tu kito wak wi harto yo ko banyok tu molek. Ko bertamboh. Wa in tukhalituhum, jiko kamu capur nge dio, duk make sekali, fa ikhwanukum, mereka itu saudara kamu. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Tuhe tahu ore nok merusok daripado ore nok molek. Ore niat tak molek hok ni tu yo ado. Duk pisoh nok make harto anok yatim hok ni tu. Mako keno ingak bena lah tu. Amal hari Arafah apo? Hari Arafah saat ni tu iaitu kito banyok berdoa kepado Allah, ad-du'a, dan kito poso. Hari Arafah ni kito poso, kalu kito tak ado duk Mekoh gak kito poso. Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanyo sahabat, doh, tente poso Arafah, qala, Nabi kato, doh, ahtasibu ala Allah, aku kiro, doh, harap Tuhe, an yukaffira, doh, as-sanata allati qablah. Tuhe apung, doh, tahun hok yang sebelum Arafah ni, wallati ba'dah, was-sanata allati ba'dah, dan tahun hok kemudian, 2 tahun Tuhe apung doso, dan kito keno banyok berdoa kepado Allah Subhanahu Wa Taala, dan kito sedekoh, infak dan sebagainyo. Salam Bapak, anok perempue kito lepah kijo atau mengaji di Bangkok, lepah dio berlaku bendo tak molek seperti zina atau lain. Deh. Allahu Akbar. Salam Bapak, anok perempue kito lepah kijo atau mengaji di Bangkok, lepah dio berlaku bendo tak molek seperti zina atau lain. Yo keno suruh yo taubah ila Allah. Deh, ni lah ngaji jauh-jauh saat ni tu keno beringak molek. Dok. Ha, keno beringak molek. Deh, kade nyanyo kito acara belo dio. Allahu Akbar. Dok. Pah nok wak lah mano? Keno dio taubah ila Allah. Keno kelik mari duk juruh, jange duk dekak nge hok jate dan sebagainyo. Dok. Ha, tu peluwe nok berlaku tu tinggi bena ngaji jauh-jauh. Kerano yo ore buke Isle, yo หนุ่มเนา, yo herek kok tu doh. Caro hidup yo jangok, tu tengok Malaysia. Dio jangok gapo kok tu kok ni, yo untuk nok co ore jate, untuk co ore tino. Yo jadi pakak jadilah tu, jadi gilo lah tu belako doh. Pesen nok tino jate tu, lah nok boleh kok tu. Gapo-gapo semuo, jenih-jenih tu semuo. Yo tak serupo tepak kito. Sebab itulah bilo berlaku doh kok keno taubah ila Allah. Keno taubat Tuhe. ซาลามะบอก ถ้าตื่นละหมาด อิชา ตี 2 3 ทุกคืนได้ไหมคะ เพราะใจอยากจะตื่นละหมาดตะฮัจญุดด้วย เพราะถ้าละหมาดอิชาก่อนนอนแล้วจะตื่นละหมาดตะฮัจญุด รู้สึกว่ายากหน่อย Deh, semaye sak ni tu yo ado waktu, ado waktu mudayyak, waktu sepik, ado waktu wasa', waktu luah. Waktu Isya ni luah, buleh kito nok bangun tengoh male. Tapi kito nok afdal, lebih baik kito semaye jemaoh, semaye Isya sak ni di masjid atau kito semaye awal waktu. Tuhe sebut, "فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Kito semaye waktu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "أي الأعمال أفضل؟" قال، "الصلاة في أول وقتها." Semaye waktu. Deh. Ha, lek male kito bangun tahajud sajo. Dan semaye witir itu lebih molek lagi. Assalamualaikum, Abah. Sayo biaso belidoh suruh duo ni haru cik haburuni, haburuni, haru. Tak pehe deh. Babo sayo biaso belidoh suruh duo ni haru, huruf kecik, huruf kecik. Habaruni, haru. Ai, tak pehe deh, mohon maaf. Sayo minto tulih semulo. บาบอ ถ้าพี่น้องเราติดโควิด จะดุอาให้เขา เราต้องดุอาอะไรให้เขา Terima kasih. Deh. Kito nok wi, nok, ore kito keno Covid, kito nok doa lah no. Nah, doa minto اللهم اشفه شفاء عاجلا غير آجل. Ya Allah, atau kito jupo, يا رب الناس، أذهب البأس، اشف أنت الشافي وعاف أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. Deh. Ha. Dan ado doa ke, subhana rabb, apo? الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم deh. Ado tujuh kali tu, sayo tak ingat. Deh. Ha, baco tu. Baco doa sak ni. Dale surat doa ni ado tok. Sapo nok surat doa ni buleh inbox, insya-Allah. Doa ketiko tengok ore sakit. Doa istikharah, doa musafir, doa tahnik, doa maksur, doa berwuduk, doa pakai baru. Doa tengok ore sakit 164. Tu ke? Buke. Doa tengok ore sakit ni. Ado. Ni deh. أسأل الله, tengok muko 164. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. Deh, tujuh kali baco kato setengoh tu akan hinggo ore tu. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. Deh. Sahih Tirmizi ado sebut ke doa ketiko tengok ore sakit, muko 164. Deh. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. Selamo lepah sembahyang kito berdoa, adakah mesti baco doa penutup? Sekian, terima kasih. Doa penutup ini, nah, adakah mesti? Tak semestinya. Tak keno baco pun tak apo. Kalu baco tu molek lah. Nah, ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا تؤاخذنا بالعظام جرائم يا كريم، أسكننا يا قريب جنة أعدت للمتقين والحمد لله رب العالمين. Boleh. Mohon undur diri tak apo. Assalamualaikum, selamat pagi. เวลาเราปอซอ เราสามารถดมยาดมได้ไหม Makruh. Nah. Salam. Kito serok bab serok tu makruh deh. Kalu masuk ain tak buleh. Tak masuk ain tak apo. Assalamualaikum. Kalu suami meninggal isteri dalam edoh, buleh ko keluar rumoh, contoh ziaroh kubur suami? Kalu suami meninggal isteri dalam edoh. Ha, maknonyo mati deh. Ha, bilo dio mati, dio cera doh, tapi duk dale edoh, pah tu mati. Mako adokoh buleh keluar? Nah, tak leh keluar deh. Kerano kito keno edoh mati tu lah. Iaitu kito keno, tak buleh keluar nok gi ziaroh kubur ko apo semuo tak leh lagi. Ziaroh kubur sunat. Kito beredoh saat itu wajib. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. 4 bule 10 hari doh mati. Salam babo, mace mano nok taubat doso-doso beso seperti doso duo ibu bapok dan seperti doso zina, tolong jelaskan. Ha, kito nok taubat doso zina, kito nok taubat doso wak nyakit ibu bapok. Taubat ni iaitu kito keno sesa di atah bare hok kito telah buat. Dan kito azam tokse buat sapa bilo-bilo. Pah tu pulok kito keno istighfar mitok Tuhe. Dan kito keno jadi berjuruh. Tu syarat kito nok taubah ilallah. Mulo-mulo sekalinyo kito keno bangun male lah, moleknyo bangun male. Waktu male kito bangun tobat, buke sekali, keno tobat sokmo. Deh, sebab ado hadis ينزل ربنا, Tuhe turun male, maknonyo Tuhe turun buko pitu tu nok terimo taubah. فيقول, mako Tuhe kato, من يستغفرني فأغفر له. Mako kito bangun tengoh male. Menajak, kito merayu pado Tuhe, kito manjo denge Tuhe, kito mitok Tuhe sapa mengalir air mato, mitok Tuhe apun doso-doso zina yang kito telah lakuke. Dan kito sesa di atah bare tu, dan kito tak ake buat doh bare tu. Dan kito keno jadi berjuruh selepah pado tu. Makno jadi ore molek. Itu tando hok Tuhe sebut Tuhe nok apun doso semuo saat itu. Dan فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ore yang kembali pado Allah Subhanahu Wa Taala sungguh, mako ore tu Tuhe, nah, Tuhe taubat apun dio, segalo doso dio Tuhe tukar jadi kebaike. Ha, tu keno taubah ilallah. Nah, taubat sungguh, bangun tengoh male, menajak pado Allah, manjo Tuhe, teriok menangih. Deh, sesa, insya-Allah Tuhe ake apun doso. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Tuhe buleh apun semuo doso. Ni Ana Ramli kato banyok ore tino duk jua tubuh ni, Allah deh. Sebab tu Covid tu tak agak naik tu. Yo ore Melayu ni pelik ni, yo kelubung, yo juruh, yo gapo molek nah, yo napok. Tapi yo ngaruk lek belale, dale tu ado. Sebab tu Covid duk mari ni. Kerano doso-doso besar tu duk buat tu banyok. Dah, insya-Allah lah, hari ni tu kito banyok doh deh. Kito nok gerbe budok umur berapo? Dah, gerbe saat ni tu disunatke apabilo dio baligh lah. Tak baligh, tak tuntut lagi. Ore tino, deh, dio kato ore mati Covid saat ni, ore tino mari duk caro mayat tu buleh ke dok? Kalu tak dok ore jate, deh, tak dok, habih ore panggil, darurat terpakso lah gitu lah. Deh. Jadi yo pun tak dok caro gapo dok doh tu, yo ore jate dok caro ni. Nanti kito tengok semulo lah lebih kure deh. Meme ni memang. Makno babo คำว่า meme, memang, memang ni maknonyo keno jadilah tu. Deh. Ha. Dah, itulah sajo pado hari ni. Sapo ore kecek hazina, dio kato, denge main-main, buleh dok? Ha, tak buleh kecek bendo ni deh. Tuhe sebut, وقولوا قولا سديدا. Keno kecek bendo hok molek mulut. Tak leh kecek bendo tak molek. Terimo kasih semuo yang masuk dah, semuo pukul 8 dah. Terimo kasih semuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.